къардашларым, шулай бир билдирив этмеге сюе эдим. Билдирив де дурдур. Биз июль айны 1-инде умрагъа барып гелген эдик. Июль айны 1-инде. Муна ёлдашлар муна олтуруп тура, Аллагь рази болгъурлар. Дагъы шо баргъан умрадан биз хайыр гёрдюк. Нечик хайыр десенг, озокъда, булай кисагъа финансовый хайырны сёйлемейбиз. Булай хайыр болмады, зарал болса тюгюл эсе. Амма ахыратыбызгъа, динибизге хайыр гёрдюк. Неге тюгюл эсе, гьали бир-бир къызардашланы, шо умрада болгъан дин къызардашларыбызны гьатта орамда оьтюп барагъан заманда эс этип къалсанг да, алдын гийинген йимик гийинмеген. Айрыча гийинген. Ислам дин талап этеген кюйде гийинген. Дагъы исбайы гийинген. Дагъы шариат айтагъан кюйде гийинген. Дагъы дини артгъан, иманы артгъан. Гьатта ёлдашларыбызгъа къарасакъ да, барып гелген умрагъа. О саялы, къардашларым, Каъба уьюню гёргенде йимик, Пайхаммар алайгьиссалам уьстюне зияратгъа баргъанда йимик, Мадинада намаз къылгъанда йимик, Каъба уьюню дёрт де ягъында Аллагьны уьюнде таваф этгенде йимик боламы? Болмай турагъан адам, уьйде турагъан адам, гёрген адам да, гёрмеген адам да бир йимик болуп болармы? Сыйлы ерлеге абат алгъан адам йимик болуп болармы, къардашларым? О саялы ахтарагъанлар бар, дагъы да барар эдик шулай умрагъа, дагъы ёкъму шолай, дагъы бармаймысыз деп айтып берип, шулай Жюнгютей жамаатдан бир дагъы шолай эгер де жыйыла болса, бармагъа чакъы адамлар. Ай, яда буса жыйылгъанларын жыйып, шолай бир, нечик де гьали сентябрь айны 27-си бугюн. Октябрь айын да къоюп, ноябрь айны ахырына барсакъ да, ноябрь айны ичинде барсакъ да, декабрь айны башына барсакъ да, шолай бир дагъы группаны жыйып барыр эдик, къардашларым, эгер де гелме сюегенлер бар буса. Эки яндан болуп, гьали магъа язагъанлар да бар, дагъы бармаймысыз, биз де гелер эдик деп айтып берип, шолай барма сюеген адамлар бар буса умрагъа, муна ноябрь айлар, гьали де 2 ай бар, тап-таза тыйылмагъан, загранпаспортлар этмеге заман да бар, акъча-бокъчаны жыйма заман да бар, къардашларым. Багьалары озокъда алдынгъы 65 000 манатлар, о вакъти гьаждан гелегенлени алып гелегенге гёре шолай учуз болма болмас. Бир акциялар, бир затлар бир-эки адамгъа этип къоягъан кюю де бола. Багьаларын токъташдырагъан токъташдырарбыз. Амма, къардашларым, шолай гелме сюеген адамлар умрагъа билдирив этерсиз. Бирче жыйылып, нечик рейс булан барабыз, прямой рейс булан барабызмы, автобус булан барабызмы, Дубайдан сонг нечик этемисек де гьакълашарбыз. Шолай дагъы да ахтарагъан адамлар болса да билдирерсиз, къардашларым, шу билдиривюмню умрагъа ноябрь айны ичиндеги, иншааллагьу рагьман. Гьали къырдан гелген гъайыпдан биз узлагъа